Setu amañ emeomp e vilin gouez, hag er vilin gouez-se a drailhe kroc'hen an derv, peotramant kroc'hen kistin, mes derv oa gwelloc'h evit kistin, da ober ur poultrenn, ur bleud, ur bleud e veze ar bleud-se e anv e oa ar gouez. Ar gouez hag ar gouez a servije da da labourat da labourat ar lec'h evit e kivijerezh Bro-Landi ha Bro-Lambaol. Bro-Lambaol. Lambaol e oa kalz kalz a-leizh a givijerezh. Ar miliner a laboure amañ e anv e oa ar maletan. Maletan e veze lakaet da outañ. An dra e oa ur c'houm. Ur koum. Ar c'hroc'hen, ar kroc'hen a veze, a veze pilet gant gant Hag e, e, e penn e veze comment ur kontell. Morzholioù da ha diframmet, qu'il est diframmet, qu'il est drailhé. An ostilh-se a yoa d'ober mouded er givijerezh. Er givijerezh eo e-lec'h ma ma veze graet al lêr kwa hein. Goude ma veze graet al lêr e chome war ar podajoù traoù e chome ar restachoù hag ar restachoù a veze dizec'het da c'houde lakaet 'ba an enez setu neuze a rafe un tamm mestal kouignoù hag a yoa mat d'ober tan e vezent boazet d'ober tan da poent-se. Horrol peger koulz oan d'ober tan ma. Me 'meus ket bet devet e outo hein. Me 'meus ret 'm klevet. Marteze eo dezhañ alese marteze eo teu da c'houde ivez e deuet da gêr a gêr Mouded pa ec'h da da gêr Mouded 'ba ar foenneier 'ba an tachadoù gleb a veze a veze anvet Mouded ivez. Ya. Ya ben a yoa ivez d'ober tan met marteze ar gêr ar gêr Mouded marteze a deu dezhañ lenn pe ar gêr pe emañ a deu dezhañ dezhañ Mouded. Ya, ar pezh ne peus lâret eo evit an touar. Ah Touar, ne va ar mouded. Ya. Ne vez tapet ba ba ar prajeier. Ya, ya. Touar eo an c'horn. E-barzh neuze 'ba e-barzh 'ba ar mouded-se ma kerez e po ar restachoù restachoù dezhañ lenn bet bet e-touesk an dour, bet veze lakaet hag ivez ar pezh a lakae anezho da zebriñ mat kredabl 'boa ar c'hroc'hen ar c'hregin pa c'hengaven e divijerezh e po tout blev an aneval warno. Ar blev-se e veze a veze tennet hag ar blev-se a ya ivez war ar war ar mouded. Ah sal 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 sal. Ah ben Klañv eo. An dra zo mouded neuze. An dra zo mouded. Ya, ya. Hag, hag er mouded e veze utilizet da, da ober Da tan. tan e fourneau. Ah, devi devi ren iskis. Oui, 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 oui. Ya, me ra beaucoup drôle rak e lae dezho maoun. Aze vez ivez e Barralenez pa ar restachoù met pa ivez a blev dezhañ dezhañ c'hregin Tout ça, c'est dezhañ c'hregin anevaled setu Oui. an daer a tan tan disheñvel.